Tuni jan a i thupi diu chu topic poimo tah phat sotpi a kona kinelna um jing. Penthahna bulhingset hi mang kit thei em ti hiding ahi. Mi tampin pengthahsa kahi tah le ipi bol jongleng huhhing kahi thotho ding ahi, atiuvin. Asei pop deu ho vang chun minu chunga kalup pet tah in, kajon pet tah in, kei in eikheh khum henlang thi jongleng, kisih man louvin thi jongleng, huhhing kahi thotho ding ahi ti jong aumin ahi. Hijeh a chu pengthahsa ho hi mang kit thei uvem, lhu kit thei uvem, lhu kit hitaleu alhu dandan thei untem ti Bible in iti eihil uvem ti Cross thuguh phondohna manga ijil khom diu ahi. Pathen thu ana ngailhau hite. Thuhil kidang got chom chom kimangsah lou jen un. Pathen in athu isim u iboncha diuvin phatthei boh tahen. Mi chu khatvei apenthah tah a ahile, itobang tah in chonset in lhu kit jongle, huhhing hi thotho ding ahi ti kihilna hi once saved, always saved theory atiuvin ahi. Huhhingna chungchang ijil ding tengule Bible bou hi kingahna a iman diu ahi. Amen. Mihem theologian kiti ho, miching jilsang kiti ho hi ginchat umlou beh ana hiuvin ahi. Chuti ahi jeh a chu cross thu tailou hi Paul chun kakisonpi talou ding ahi, atin. Miching chihna chu hoiya um ham? Vannoi chihna hi Pathen a dinga ngolhoi ahi ti jong ana seijin ahi. Tuni jan a jong huhhingna chungchang thu ijil ding uva hi koima idoh lou ding u. Theologian them koimacha idoh lou ding u ahi. Bible a kona ina jil chalchal ding u ahi. Corinth thot nina bung 1 chang 10. Chutobang thina a kon eihuhdoh u ahi, eihuhdoh kit ding u ahi, chule ama tah chun tua jong eihuhdoh ding u ahi nalai je, tia ama a chu kakinepnau phutdet kahiuve, ati ahi. Chule Amos bung 5 chang 19 a, sakei bahkai peldoh tah a savam in ana lamtin kit a, chua insunga alut kit a ahile, akhut gul in achuh tobang chu ahi. Huhhingna hi chikhat seh ahipon. Sakei bahkai a kivengdoh hita maithei. Savam a kitopi kit in chua kona kivendoh kit angaijin ahi. Savam a kona chu kivengdoh kit jong hi maithei ahi, ahinla insunga alut a ahile, banga akhut angap chu gul in achuh kit thei ahin, chua kona jong chu kivengbit kit nalai ding angaijin ahi, tin Amos hin ana seiyin ahi. Paul chun ana seijin, eihuhhing tauvin, past tense. Eihuhhing ding u, tua jong eihuhdoh ding u ahi. Past, present, future. Achesa a huhhing ihinau, tua huhhing ihi pet u. Khonunga huhhing ihung hi kit ding u chungchang thu ana seijin ahi. Huhhing khatna chu ipi ham iti ahile, ihinau chonset a kona huhhing ihiu angaijin ahi. Jan masa a hung ho chun nahetsah diu katahsan in, Adam chilhah ihinauva konin huhhing ihi tauvin, chule aban kit chu ahile, nitin hinkhoa, hinkho theng iman dan u, phat iman dan u hi chonset bol lou dinga venbit ingai jing u ahitan ahi. Aban kit a chun ahile, akichaina a chun, hiche itahsau hi tini ham khat le chun thi ding ahi. Mortal body, thithei tahsa ahi jeh ahi. Hichu thithei talou, mon thei talou dinga semthah ding angaijin. Hiche tah chu suhloupina, glorification by faith atiu chu ahi. Tahsan vanga suhloupina, Jesu tahsa tobanga um dinga ikikhel ding u phat chu ahung hitan ahi. Hiche tah chu huhhingna chamkim tah chu ahitan ahi. Hichan gei lhunna dinga chu thil ni pelgalkai angaijin ahi. Hiche hi lim hi ana veu hite. Hichea hin mihem ihung hi tilouva kona Adam chilhah ihinauva uva chonset hina neisa a ihung pen u ahi. Bolkhel thil inei jou tengule bou min michonse eiti jiuve. Hinla, thil ibolkhel jeh uva chonse ihipouvin, hina chonset neisa a ihung pen jeh uva bolkhel ji ihi jouvin ahi. Hiche hina chonsetna kona chu Adam chilhah, gullhah hina, Diabol cha hina a kona chu huhhing phot ding ngaicha ihi tauvin ahi. Hichu huhhingna amasapen hiding ahi. Hichu kampao danga isei dinguva ahile, penthahna itiu chu ahitan ahi. Hichu jan masa langin tekah thun kichen tahtah in Wilson thu in Russia gam sepai kaplih dinga umsa lungset mana themchansa ahidan thu in ina seitauvin ahi. Jesu Christa eiho dia cross a ahung thina jal a, kelngoi nou thina chu michonsepa thina a kipom peh ahi jeh a, michonse chu michonpha a kisim ahitai ti ina jil tauvin ahi. Hichu tahsan vanga themchansa, justification by faith, tahsan vanga Christan eitohpehna jal uva michonpha a pom ihinau chu ahitan ahi. Psalm 58 chang 3 a, migilou chu naobu a penlhah a pat avahkoi in, apen uva pat in suhkhel aneiyun jou aseijin, adangdang ho banga apen monga lunghanna chate ina hiu ahi. Hijeh a chu napenlhah a pat a douma bolpa nakiti ding ahitai. Vetan themmo sasa a min eihin ahi. Kanu oi sunga jong chonsesa kijil kahi bouve, ati hi hiche dinmun hi ana hitan ahi. Hiche dinmun a kon hin eimaho chu ikihuhhing thei tapouvin, Jesu thina jal in athona themchansa ihitauvin ahi. Hichu huhhingsa ati chu ahi. Past tense, eiho bol khatcha apangpon ahi. Samjang khat jong apangpoi. Hiche chonsesa ihinauva kon huhhing ihinau chu ahitan ahi. Chutichun Jesu Christa chu eihon itahsan tauvin, kei jeh a cross a hung thi ahi ti ihetdoh doh u nikho a kona chu chonset kisih lunghei a, ama heng ijot uva, huhhingpu le lengpa ikipom uva, Jesu Christa mina baptize ichan jiu ahi. Chuteng tahle chun hinna lekhabu a imin u kijih a ahitan, lungset tahsan vanga themchansa ihiuvin, huhhing ihitauve ti isei thei jiu ahitan ahi. Ahivangin Pakai Jesu Christa min le Pathen Lhagao a kisulngim nahitauvin, akisutheng a themchang a nahitauve. Hichu Adam le Evi chilhah chonset ihinauva kona them ichan chu ahung hitan ahi. Rom bung 3 chang 24, 25, Christa Jesu a kilhatdohna um jeh a, Pathen lungset vanga chonphat mo chan bou ahiuve. Pathen lungdilsot vanga masanga chonset kichaisa ho talent pelouva aum jeh in, atin ahi. Ole huhhingsa ihinauva chu ikicheh diu katahsan tan ahi. Abana lut leu hen, nitina chonsetna lah a kona kivengbit ding ihiuve ti nasei kit diu ahi. Mi ahung pen thah thah le phachamkim ngal jeng ahipon ahi. Chamkimna lampi, khantouna machalna lampi chu vangam lampi jona niseh a machal jing ding ahijon ahi. Niseh a chonset lama thisah jing jeng ding, lhepna chu ijo jing jeng dingu. Ajeh chu ilampi uva hi chonset eisuboi thei dingu chu um jing jeng ahi. Hiche ho lah a jong chu kihuhdoh jing jeng ding hi eiho dia ingaichat thil u chu ahitan ahi. Bible in ipi asei em? Hiche hi ivet tengule Second Corinth bung 2 chang 15 a chun, huhhinga um ho le amangthah ho dinga Pathen lama Christa gimnamtui kahiuve ti ana seije. Chule ahuhhing mite chu Pakai in ama henga ajaosah e ti ho ana kimun ahi. Corinth bung 15 a chun ina muvin, kathulhangsap chu natuhdet jing uleh, hichea chu huhhinga um nahitauve jong ana tikit in ahi. Ole aban che jing u hitiuvin, huhhing ihi jing nalai uve, a process ache jing nalai uve ti hi tuni jana kasei nom pen tah chu ahi. Gamsung eiho Christian te hi huhhingsa ihinauva hin ihechen lheh tauve ti katahsan in ahi. Jesu Christa kei dingin athitai, eihuhhing tai, katahsan tai ti thu hoa hin houbung jouse hi ikibah soh kei diu katahsan in ahi. Koi houbung hijongle. Amavang chu huhhing changsa ho, pengthahsa ho, nitin hinkhoa huhhing jing nalai, lamlhung nailou, lampi a hi iche dan u kihil dan hi seidan akibang tapon ahi. Mi phabep chun huhhing kahitan imacha angai tapoi. Adan thu jop angai tapoi, cholngah ni nit jong angai tapoi, ipi ni kinit jongle, phatecha init pou le huhhing kahi thotho ding ahi ti geldan lampi ijot pan kit un ahi. Ahinla Ephesi bung 4 ivet uva ahile, chuti chu ahin nahon masang laiya chonna dol lama chondoh a lheplhah gitlou lunggul le hahset cheh cheh mi lui chu pailhauvin. Chuti chun nalhagao lungthim un kithah semun. Chule mithah chu kivon un, hiche thutah chonphat le thenna Pathen lima asem ahitai ti thu hi ahin seidan ahi. Ipenthah jou tengule eihon ipi ibol ding u hitam? Amasa a chu ihi hinauva chonse pumpum a, athona Christa jal a themmo chan ihiuvin ahi. Ahin hitobang bep lungput nei chu vangam a pui thei ding chu ihi tapouvin ahi. Hitobanga chu them achansah ho, ngaidam chang ho, pengthah ho chu alungput u chu step nina a, lungheina a apuilut ding tina ahi. Pengthah ho chu tumasang tobang hitalou ding ahi. Pengthah ho chu chonset lungheina a chun apuilut tan ahi. Pathen lungput tobanga umta dinga step nina a hi ahin puitou ahitan ahi. Lungdam louna jouse, lunghan lungsat, kinah kitaitom, hicheng chule gitlou lungsetna jouse, nangho konin koimang un, ahin titan ahi. Huhhingna step nina a chun, ama a ilungput u, lunghanna, lungdam louna, lungsatna, chonsetna jouse chu step nina a hi ipaimang dingu angaitan ahi. Hichu mi pengthah te hinkho lampi, niseh hinkho chu ahung hitan ahi. Hiche lampi a hi Satan in eijo kit thei u ahi. Chonset nga deh louva Jesun eilhatdoh tai, eingaidam tai, kathi ding khel in athi tai tia imo um jeng uva ahile dih theilou ding ahi. Hiche lai hi ana ve kit leu hen. Step khatna pengthah ho chu tahsan vanga chonphatna, pengthahna ahin nei tau le, step nina a hi niseh a kisutheng jing dingu, hinkho thah lampi a niseh chonsetna lah a kivengdoh, galjou hina ichan jing dingu angaitan ahi. Chonset ngah jing ding, hiche a hi ajukham pumpum a Pakai chu ahin bel chun Pakai in ana ngaidam in ana pom in, chua hin ju chu angah ding angaitan, hiche a chun mi toh jong jong le Pathen in apom in, themchansah ahitan, hinla a step nina hung hi teng tah le mi chonse kit tahen ti ahung hi kit tan ahi. Pengthah ho jouse chu chonset ngahna lampi a khantou jing angaitan ahi. Chutobanga chu drug bol jong, mi toh jong jong chonsetna jouse nei ho chu step nina a chu niseh a kisemthah jing diu angaitan ahi. Chule chonset ngahna dinga jong chun mihem ten eiho hatna ibol theilou beh diu ahi kit in ahi. Lhagao Theng chenpina ingaichauvin, Jesu Christa umpina ingaicha tou peh tauvin. Nitina Lhagao Theng polna le Christa ilungsung uva achen jingna jal a bou, nitin chonset gal ijo thei diu ahi bouvin ahi. Eima ho hatna a ijo theilou mong mong u ahin ahi. Rom bung 12 chang 2 a, chule nangho tulai vannoi leiset chon hin chon hih un, Pathen lungdeilam hichu apha le nahthei le phatchamkim ahi, ipi ahi nahetdoh theina dingun lungthah keng un lang limchom pouvin atitan ahi. Nitin hinkho mana hi a step nina a hi ilungthim u hi niseh a lungthah keng ding ihitauvin ahi. Meijil chep hon jong apenthah tah ahile achep talou dingu, judon hon jong adon talou dingu, mi toh jong hon jong jong talou dingu, guchan jong thil aguh talou ding ahi. Kikhelna hinkho a hi nitin na khangtou ding ahi ti ahung hitan ahi. Amavang mi phabep khat chun Christa chu kei a dinga thitai ti asong khat ahin, athitai, eilhatdoh tai ti ahin, alung oi mama uvin, chua chun atou thim beh tauvin, maban chal ding ago pouvin ahi. Chule step nina a mi hi akhantou kit mong mong louva ahi ahile, huhhing achanna chu chamkim theilou ding ahung hitan ahi. Paul chun Korinth khatna bung 15 chang 31 a, sopite ho, Pakai Jesu Christa nangho chungchanga kakisonna kapat a kanel a kasei ahi. Keima niseh in kathi jinge. Khatvei bou thi chu ahipon, khatvei bou tahsan kho ahipon. Jan hin Jesu katahsan tan, tunin tahsan hih jongle akhoh poi ti lam ahipon ahi. Jan hi atahsan a chun tunia jong katahsan ding ahin, niseh a chonset chu ithisan tou peh dingu angai in ahi. Hiche ho tah chu huhhinga um ding ahi, ati ho chu ahitauvin ahi. Matthew bung 24 chang 13 a, ahinla akhon ni geiya thohlhum keiya pangdet pa bou chu huhhinga um ding ahi, atin ahi. Initin hinkho lampi ijot jing lai uva hi mi phabep khat chu asot jou pon, adingdet jou pouvin ahi. Chonset lama akile hei kit uvin, jumun samun a alhu kit un, numei pasalna lampi a akile kit un, sumholna phalouva alut kit un, tahsan umlouna chom chom le corruption ho a akisep lut kit jiuvin ahi. Hichu thil khohtah ahitan ahi. Thi ni chan geiya tahsan a um dingin Pathen in hiche vannoi chonset a kona hi ngailutna a eilhatdoh u ahin, khotona in eingaidam uvin, alhagao theng chu eipeuvin, ajeh chu chonset niseh a ijo theina dinguva chu eipeh u ahi. Hinla hichu mihem lungthim hin lhagao theng chu ana kivoppi nom louva, ana cooperate louva, ama geldan a chonset lampi ajot jing le lhagao theng in hiche pa hiche nu chu hunam a thil abolpeh deh lou ding ahi. Hiche tah chu ihetthem u angaijin ahi. Thuphon bung 2 chang 10 a, nangma nathi geiyin tahsan in, chule keiman nangma hinna lallukhuh kapeh ding ahi, atin ahi. Pengthah ihi nung uva hi, thi ni geiya ham, Jesu hung ni geiya ham, ithi ni gei u ham a tahsan um ihi deh louva hi ahile, chonset lama kihei ihi kit u le phachom lou ding ahi. Hijeh a chu hiche huhhingna kalbi nina, step nina dinmun a hi mi tampi hi vangam lhung jou louva mangthah umden ahi ti hi Bible in eihil u ahin ahi. Hiche jeh a chu theologian koi koi ho ham in, min Jesu a tahsan a khatvei apenthah tah a baptize achan tah ahile, itobang in chonse jongle huhhing hi thotho ding ahi ti hi Bible a kisun ana um mong mong pon ahi. Thi chan geiya tahsan um tah a Jesu nungjuiya achaina chan thohlhum jouse bou chu huhhing a um ding ahi ti ana kisun in jon ahi. Satan vang chun Christian hi ding hi khoh asa beh pon, min kapengthah e ti jongle, Jesu Christa huhhingpu le lengpan kakipom e ti jongle, khoh asa deh pon ahi. Ajeh chu achonset u angah deh lou u le, hiche jeh tah a chu step khatna, kalbi khatna hi mi tampi alamsah jah jah a, akipahsah, alhimsah ji ahi. Kipah mama in Jesun eilhat tai, kei din athi tai ti a, athanom tah a akoi ji a ahi. Ahinla chonset ngahna dinga hi, chonset ngahna lampanga khantou ding hi anom kit pon, e khai hichu khoh loupi chu atipi jingin ahi. Tahsa lhatdoh a loupina tahtah achan diu chu aphal pon ahi. Chujeh chun lampi lahdung ahin asong nina ahin. Chujeh a chu alampi nina, asong nina hi mi tamtah hi ajo kit thei ahi ti hi Cross thuguh phondohna mangcha hi Pakai in eihetsah nom u ahi ti hi kasei nom ahi. Ole chulai kasei kit nom khat chu, mi phabep khat chu hiche step khatna pengthahna tahsan vanga chonphatna iti uva hi pengthah ahipouvin, Nicodemus le Juda ho, Israel te ho tobanga hi. Chule eiho houbung a jong, houbung dang a jong, houbung tin changa hin kium inte hitobang ho chu. Primary school teacher ahi jeh a, afel behseh jeh a upa a kikoi ho. Middle school oja ahi jeh a upa a kikoi ta ho. Jesu Christa thisan vanga athona themchansah kahi e. Keima jeh in Christa hi thi ahitai ti hetna neilou, pengthah louhel ho chu. Tahsan chate ho chun jachep poi ti jeh a jachep lou, jachep louna a kona, anina a kona hung kipan ho. Tahsan chate chun soma khat le tholom ho ape ji e ti jeh a bou, hiche step nina a kona chonphat a hung mo tou jing pengthahna neilou Christian hite ho hi igamsung uva itam mama uvin ahi. Amaho chun step nina hin apan uvin, asong thumna tahsa mun mang theilou Jesu Christa hung teng tah le chamkim tah a thou ding hin amaho chun Jesu Christa ana ngah uvin ahi. Ahivangin amaho chu huhhing hilou ding u ahi ti hi Bible in eihil u ahi. Chu Nicodemus jong chu chea kona hi kum lha kit a, Saul akiti, Solchah Paul kiti pa chu PhD degree ana hisah ahitan, theologian loupi tah ahitan ahi. Ahinla, hichea kon chun Pathen na atongin vohsa anepon, Soma khat apen, akisutheng soh keiyin. Pharisai te lah a jong Pharisai dehset ahi. Hinla Damascus daipam a chun hiche a kon chun akum lha kit in, thempu Anna a kon in Calvary thusim chu ajildoh tan. Chua kon chun penthahna ahin mu pan in ahi. Abul in akipan pha kit in, chua kon chun a step nina a, achonphatna jouse chu pompi thei ahung hi pan bep in ahi. Amen. Jachep lou ho aphai, vohsa neh lou jong aphai, kuva lhai lou jong aphai. Huhhingna dinga vang panna imacha anei lou ahi ti hi ihet diu angaiyin ahi. Huhhingna ahithei mong mong pon ahi. Amavang huhhingna ding changei tahsanna nei hon, pengthah ho vang chun, hiche chep le mom, ju le thilphalou khamna thei ho jouse hi, numei pasal thanhoina le khamna thei jat chom chom drugs ho hi ingah diu tina ahi, asong nina step nina pa ahi. Hitobang chonsetna ho bol louva hi ina peng thei u ahi. Jachep lou hel a jong i um thei uvin ahi. Malvari hon jong ja achep pouvin ahi. Vohsa jong ane pouvin ahi. Amavang pengthahna dihtah Calvary thusim a chu apengthah kit louva ahile, hiche a kona thenna man a kona chu vangam mo lut thei kit thei ahipon ahi. Ihethem uvem? Ole hiti chun, hiche a kona, hiche huhhingna song nina um kahi ani ti ho, pengthahna neilou ho chu hiche crusade inei sung uva hi, akhatna a hi bul ikipat thah kit diu angaiyin ahi. Step nina a, ifelna ichonphatna jouseu chu pompi ihi theina ding uva chu, Christa a themchanna, lungset man a tahsan a huhhingna itiu pengthahna hi inei masat u angaiyin ahi. Chua ihung pengthah jou teng ule bou, jachep lou ho, ivohsa neh lou ho, drugs ibol nom louna ho, chache ineh louna ho jouse hi Pathen a dinga gimnamtui hung hithei pan ding chu ahi. Amen. Ole, hiche huhhingna a step nina iche jing lai u pa hi, apoimona laitah chu ahin, pathipna lampi ahi. Aigupta gam a kona puidoh, Twipi Sen ajot galkaipi ho, Canaan gam alhun masang uva lampi chu ahi. Chuchu lhagao a jong eihon jong ijot laitah u chu ahi. Ipengthah nikho uva konin van Canaan jonin icheuvin, vangam ijot lai lampi ahin, meibol muthim jing ahung umin, hiche nitin hinkho iman jing pet laitah uva hi. Nupa kikah a kisuhboina ho aum theiyin, pastor kikah a, mou le pi le pu kikah a, hitobang chun lunghanna ding tamtah, kiboina thei ding tamtah aum thei in ahi. Hijeh chun hitobang hin tekah thu hi ana sei leu hen. Huhhingna step nina niseh a ikimaitopi jing lampi a hi mangkit thei ihiuve ti hi ihet masat u angaiyin ahi. Hiti hin tekahna thun ana sei leu hen. Hiche lai hi vannoi chonset iumnau mun hi ahin, kipana thupha chu ihethem tauvin, Adam chonsetna a konin mangthah ding ihitauve. Ahinla Jesu Christa eiho dingin Calvary Cross a athi e ti kipana thupha in eihung hil u chu, michonse chu ana tahsan san ahile, Christa lungset vangin pengthah ana hitan, Pathen chapa a minvo ahitan ahi. Hiche meidil lampi a che jing pa chun ahung pengthah phat na vangam lampi a chena ana sei leu hen. Hitia chu niseh a ache jing jeng a, kal ason jing jeng a, tia chu ache jing peh ahile vangam chu lhung ding tina ahi mai jengin ahi. Ahinla lhepna hi atam mama jengin, chutia vangam lampi a chetou jing lai ahi. Lhepna jat chom chom kitopi kit in, jumun samun a hi lhukit thei ahi kit in ahi. Numei pasal hu le jan thanhoina lampi a jong lhukit thei ahi. Nehguhna chonsetna jong lhukit thei ahi. Chujongle thuhilna dihlou a kona jong lhu thei kit. Sahem nungjuina a, koiham khat thusei them deu tah khat le thil kidang tah thilbol ho a kon, mi sudam taodam ho ahung uvin, Pathen thudih tah beh hil hiuvam tia iga che ahile lam dihlou a jong ina puimang thei kit u ahi nalaiyin ahi. Lhuhna kiti hi um ji ahi. Ahinla mi hitia chu ana chonset a, pengthah ahung hi teng tahle, vangam lam jona ache jing lai ahi. Pathen na atoh jing lai ahi. Kideichatna phalou a, kideichatna um a, jol ana gai kit ham, ju le samun a, kichepna thanghoi jat chom chom a ana lhuh kit. Pathen chun hinna lekhabu a amin kisunsa chu khatvei chun amo noimang peh pon. Noimang ding jong Pathen in aphal pon ahi. Pathen cha chonset a chomcha khat lha ahi nalai jin ahi. Chutah le hiche pa, hiche nu chu Satan in anung ajui tan, chonset nahi tan, Pathen in nadei tapoi. Huhhing nahi tahtah lou ding ahi. Chonse jing jing in, bol jing jing in, atipeh tan, chonse cheh cheh ding chun. E, kei chonse sasa kahi tan, hitobanga chonse kahi tah jeh chun chonse peh tange ati jiuvin ahi. Mi phabep chu kikhai lia ama kithat jong aum jin ahi. Hiche teng tah le hin. Ahinla hiche laitah hi kasei nom chu golte ho. Chonsetna ilhuh laitah uva hi Pathen in eidalha mong mong pouve ti hi kasei nom ahi. Pathen vang chu ana mama jengin, adehset in eiho a dinga thi Jesu Christa chu alungthim ana lheh jengin. O, ipi ti ham ama hin chonsetna lampi ajot kit ta ahi. Ipi jeh hitam hutia aum kit khu atia lungna lheh jeh ahi. Ikinungle kit diu phat chu aman angah ngah jengin ahi. Ikile kit khah tah uva ahi ahile, ngaidam ichan kit theina dinguva, Pa henga chonset thupha ithum thum ule, ngaidam ding le eiseipeh dinguva chu, ama Pakai Jesu Christa chu ding jing ahi iti tauvin ahi. Chonset lampi chu ajot jingin, amavang camping ho, crusade na ho a, Pathen thusei ho thusei chu angailha kit in, tua kaum tobanga hi kaum jing peh ahile, kamanthah teitei ding ahi. Hitobanga hi um thei kahipoi atia, Lhagao Theng natohna jal a hung kihetdoh kit a, ahung kile kit a, ahi tengle, chulai tah a Pathen koma thupha choi a ngaidam ahin thum thum le, jan hi jan a isei bang uva chu, eiho khel a ding Jesu Christa chu huhhingpu le lengpan ahin kipom thah kit in, michonse kahi Pakai, nei ngaidam in. Vei tampi chonsetna kana lhuman tan, kabol nom talou, bol taponge kati chu kabol kit in, jumun samun a chun nangma kadalha in, huh le jam thanhoi lam a nangma kadalha in, chonsetna chitin jouse kana bol kit tai, Pakai. Nangma tilou lah keiman lungoina ding dang lah kanei poi, Pakai, ahin ti a. Naheng lam kahin jot kit ahitai, ahin ti tengle, chutah le chun Pakai Jesu Christa chun Pa Pathen koma, He Pa, kathisan, kathisan, kathisan ahi, ama a dinga hi thi kahitai. Kalhatdoh ahitan, chonsetna thi ding phel hih in. Ahatmo jeh a chonsetna ana lhukha ahi bouve. Tua hi hung kile kit ahitai, He Pa. Ngaidam in, ngaidam in, o, kalhatdoh ahitai, chonsetna thi ding phel hih in, tin ana seipeh jin ahi. Michonpha aphondoh ahin, veikhat cha jong chonset bol khalou banga pom ana hi kit ji ahitan ahi, Pathen chu thangvah um hen. Jesu Christa ngaidamna le loupi ji le athoh ji hi, eihuhhingnau adet dan hi, tujan a eiho michonsete hin ihet theina dinguva iphondoh u angai jin ahi. Hiche chu Satan in akichat pen khat ahi kit in ahi. John thot khatna bung 2 chang 1 a chun, kanaote ho, nachonset louna dinguva kahin sei hi. Koi khat toh, mi khat toh chonset ta jongle, Pa anga eihuhva eisei champiu chonphatah Jesu Christa chu inei nauve, atin ahi. Chujeh chun chapa vahmangpa thusim chu, thusim a kon chun Pakai Jesu Christan tekah thu ahin semin, ajammang nung sottah vaitham jouvin, kapa in a kile kit mei tang kate, gilkel dangchah a thi sangin, kapa vana le nangma le vanmite mitmu in kachonse tai, nachapa a jong vo thei kahi tapoi, tia ngaidam ahin thum thum chun, chutobang lunggel anei a, ahung chun hiche kampao anei masang sang jong chun apa chun ahin dallut tai, agapom jo e ti thu hi ana seiyin ahi. Hiche hi chonsetna lhu, apengthahsa, apengthah jouva chonsetna sottah vaitham ho, kapengthahna hi dihtah tah lou khat ahi ding o ti ho. Ijeh hitobang chonset hi kabol jeng ham tia ama kigingcha lel ho. Hitobang tah ama jong kigingcha jou talouva chonsetna lhu ho. Amaho chu ahung kile nom kit u ahi ahipou le, Pathen ngailutna chun, Pathen chu ana ngaidam kit ding ahi ti hetthemna dinga Pathen hiche tekah thu hi ana sei ahi. Chujeh a chu michonsete ngailu a, atop ni chan geiyin eihuhhing nom uvin, ikile nom pouva ahile, chonset ingah nom sung sese uva chu eipom nom u ahi. Ngaidam theilou anei mong mong pon ahi. Amavang ngaidam theilou chonset aumin ahi. Hichu chonset lunghei nom lou hi ahi. Min chonset angah nom pouva ahile, tolthat hijongle, mi toh jong hijongle, ngaidam theilou chonset khatcha jong aumpoi ti hi tuni jana hi Jesu Christa mina kahetsah u nahiuve. Hia chu mi chonse lungkham depression mi namu uva ahile, hiche Pathen ngailutna thu hi hil ding u ahi. Ole hiti hin nasei kit u tive. Hitia chonsetna lampi ajot ajot jing lai hin apenthah nunga scooty a alhai jaljal lai pet ahi. Adongmanu toh alhai lele lai lhon tah chun lamkoi a bus toh akitet to lhonin, lhuh jah in, jah leuvin accident in athi ngal jengin, chutah chun achonset chu angaman tapon ahi. Ahile ama chu iti tante, van thutan vaihomna record a chu hichepa hi apengthah tan, chonsetna alhu jing jin ahinla, ahung kile kit jin, chonsetna lhu kit jin, hinna lekhabu a amin akisut jou nungin jong alhu kit jin, kinungle kit dingin vei tamtah kou ahi kit in, hinla ahung kinungle nom pon, chonset lunghei man louvin, accident in athitai, chonset gal jou louvin, tia van lekhabu a thutanna record a chu hitia chu kirecord ding ahi. Hiche record ahung pen nikho a pat a alungput um jouse chu, hiche athusim jouse chu athi ni teng tahle chun history chu kichai ding ahitai. Aban record ding aum tapon ahi. Hichu van thutan vaihomna a, mihem chu khatvei thi ding, chujou teng tahle thutanna chunga um ding ahi ati banga chu, van thutanna a chu athusim umdan ahin vet teng uleh, ama hi chonset gal jou louva thi ahi jeh in, hinna lekhabu a kona amin hi noimang ding angai e, ati ding u ahi. Huhhing mite lah a jao thei ahipoi. A Pakai thusei agelkhoh lou jeh in, lungsetna agel nep jeh in, Christa khatbeh kit kit ahi, tia hinna lekhabu a kona amin dasasa amin chu kinoimanga, huhhingte lah a chu jao theilou ding ahi. Hichu Bible a kona ivetlhah ding u ahi. Tekah thudang ana sei kit leu hen, apengthah jouvin vei tamtah chonset a alhu in, ahung kile kit in, alhu kit jin, vei sagi, vei get, vei 10 lai jong lhu kit jiji jong hinte. Hinla hiche laiya tonsot hinna lampi dih a ahung um laitah ahi. Thi ahitan ahi. Ahile iti tantem ama chu, ama jong chu achung thu, thutanna chu suhtop angaitan ahi. Athi nung jou teng tahle ama dinga history jih be ding um kit talou ahi. Chuteng van thutan vaihomna chun achung thu chu ve tauvin tin, hichepa hi apengthah in Jesu Christa chu huhhingpu lengpan hiche ni jan hiche ni sun chun akipomin, hiche ni chun baptisma achangin, hinna lekhabu a amin akisunin, ahinla vei tamtah, vei 10 val jen chonsetna alhu in, hinla hiti chu hijongle tahsanna jalin Christa chu hatlou pumpumin atuh nana jeh chun chonset gal jouva thi ahi. Hinna lekhabu a kona amin chu noimang thei ahipoi. Hallelujah. Thi chan geiya tahsan umtah a hatmo pumpuma Christa hinglama ahung kile hei nana jeh chun, atahsanpa Jesu Christa chonphatna jal a mi chonphat chamkima phondoh ahin, chonsetna alhuhna thusim kiti mong mong chu noimang sohkei kit ding ahin, Jesu Christa thisan in asop theng sohkei ding ahi. Hichu ihet diu apoimo maman ahi. Ahile mi pengthah ho chu mang kit thei tahtah ding u ham ti ho Bible a hi kisei mong hinam ti hi chomcha ana veu tive. Changlhen simpa chun ahin sim tan, phat panpa chun Timothy thotkhatna bung 4 chang 1 chang 2 a chun ana simin ahi. Ahivangin nunung lam tengle mi kimkhat tahsan a kon a pullha a, nisolam vai thil ho thuhil a hung lunglut ding u. Amaho se le pha hetna thisa kilet tabang mi phalhem, thu jouse ho a kona soh ding ahi. Amaho chun kichen akham ui. Tahsanna a kona hung pullha ding u ahi, ati ahi, chulai hin. Ihet them uvam, tahsanna a kona hung pullha ding u, pullha ati ahi. Pullha ding ahi ti hi koi sei ham? Lhagao Theng in kichen tah in aseiye, ati ahi. Sopite ho, Bible hin ana sei masa in, ni nunung teng tah thuhil lhem ho, thuhil dihlou ho hung potdoh intin, Nicholas thuhil ho, mithisa ho thusei ho chu hung doh kit in, tuin kihilna dihlou ho chu mi tamtah in tahsanna hi adalhah kit uva, pullha kit uva. Tahsan a kona pullhah kiti hi kichat umtah ahi, ajeh chu tahsan vanga lungset mena themchang ihi jeh u ahi. Tahsan lou jeh a chu, pullhah jeh a chu huhhing ihilou thei kit u ahi. Hebrai bung 3 chang 12, sopite ho, chingthei uvin, chuti louva ahile Pathen a kona pullhahna umkha get inte nangho lah a. Tahsan louna lungthim gilou kiti hi hung um thei kit ahi. Pathen tahsan, Pathen thusei minthang tahtah ho jong chonset lampi a mangthah kit thei u ahi. Hitobang a chu mi tamtah jong ana um ahitan ahi. Chujeh a chu Timothy thot nina bung 2 chang 16 a chu, amavang Pathen thu, Pathen jalou lam thu sei meimei ho chu dalhauvin lang, Pathen ngaisah louna lama lhai ho chu khangtou cheh cheh ding ahiuve ti ho ana kiseina ahi. Amaho lah a chun Hymenaeus le Philetus jong chu ana jaovin ahi. Amaho chun thokitna chu tuhin akichai tai tin ana seiuvin ahi. Thutah lampi chu adalhauve, mi themkhat chu atahsanna chu asuhbeipi tauve, ana tin ahi. Thokitna chu akichai tai atiuva, thutah lampi chu adalhah uva, mi tamtah chu lampi dihlouva chu ana pui u ahi. Mi themkhat ho tahsanna chu aleheipi tauve. Kicheh am, thuhil them tahtah, pengthah hoi tahtah ana hi, hinlah amaho chihna le thepna mangcha a che jing tou peh uva Pathen thu sanga ama ngaidan lungsuh to, kalunga hung kilang dan, kangaito dan in, kalou lho laiya kalungthim a hung kilang ti ho tahsan jo ho chun Bible toh kitoh louva, thokitna chu kichaisa ahitai, tua hi avela thokitna jong aum mong mong poi atiuva, mi ahil jiu ahi. Mi phabep khat ho tahsanna chu alehei koipeh jiu ahi. Pakai Jesun Lot jinu chu geldoh jing uvin ati hi ipi jeh hintem? Lot le inneipi geldoh jing dan hi iti geldoh ding ahidem? Lot na inneipi, Lot na inneipi, Lot inneipi iti jeng diu ham? Hilouve. Sodom le Gomorrah khopi adalhah uva chu kinungle lou ding, kinunghei lou dinga ahil ahi. Zoar kho nalhun masangse chun kinunghei hih in ati ahi. Amavang akilehei kit jeh chun chikhon in asoh in ahi. Amangthah kit in ahi. Hichu eiho a dia eihetsah nom u aumin ahi. Jesu Christa chu huhhingpu le lengpan ipom tauvin, vannoi Babylon chonsetna chu idalhah nung uva, hiche Babylon chonset idalhah nau langa chun kinungle kit hih uvin eitiu ahi. Hia chu ikilehei kit uva ahile manthahna hikit ding ahi. Hebrai bung 6 chang 4 a, ajeh chu khatvei khovah changsa ho chun van thilpeh chu atep kha tauvin, Lhagao Theng chang ahi tauve. Chule Pathen thu ngai le khonunga hung soh ding thilbol theina chu atep khahsa ahi tauvin. Amaho chu alhuh tah uva ahile, alungheina ding uva semphat thah thei hoi ahipouve. Ajeh chu amahon Pathen Chapa chu ama tuma thingpel a khenbe kit ahiuvin. Chule lhangphong tah a taipongin aumsah jiuve. Khatvei pengthah sa nahitan, Jesu Christa huhhingpu le lengpan nakipom tan ahi, Lhagao Theng nachang tan ahi. Ahinla Pathen thu nahet chun nalhuhpi kit a, naphatsan kit a, nangai kit louva ahile, hitobang Lhagao Theng thilpeh changsa ho chu alhuh uva ahile, hitobang miho chu alunghei kitna ding uva semthah thei hoi ahipouve, ati ahi. Pathen Chapa amaho dinga thingpel a atumbeh a khenbeh kit a sumolpho ahi, ati ahi. Amaho chu mangthah kit tina ahiuvin ahi. Amang kit thei tapoi tia seiho mong mong hin Bible hi phatecha a ajil louvin kahen. Juda chang 6na a chun, chule apiputna kol louva achennau dalha a vantil chu aman niloupi chungnung nia athu tan dinga tonsot henna a ahen a, muthim noiya akoi ahitai. Phachamkima kisemsa, chonset jong neilou hel, chonset penpi jong neilou, vantil theng ho jengin jong Pathen thu chu angailou jeh a apel kit jeh uva tonsotna mangthah diu ahi, ati ahi. Eiho chonsesa a peng lungset mana lhatdoh chang hamham te hi Christa thisan jal a ngaidam chang ho hi. Ipi bolkhel kit jongleng ka pengthah tan, ka manthah kit lou hel ding ahi, huhhing kahi thotho ding ahi, iti ho hi. Hitia isei ji ho hi, Pathen thu hi ipi kiseina mong ham ti hi aum ji ihet lou u tina ahi. Ka khouva mi khat chun, gophal naori akap in, akap khel nasat dan dan chu, vacha kap kha chu seidau tiuvin. Atouna thingboh lentah kisan jong chu akap kha lou ahi. Hitabanga chu, khatvei Jesu Christa ka tahsan a ka pengthah ta ahile, chonset bol kit ta jongleng, itabang hi jongleng, ka manthah kit talou ding ahi. Drugs bol jongleng, huhhing kahi thotho ding ahi, ti ho jouse hi. Amaho dia chu, Pathen thu hi, adoi a jong, adoi kha lou, tina ahung hitan ahi. Athingboh kap khel seh u hilou, kena mol jong chu kap kha lou ahi kati nom ahi. Kichat um tah ahi. Chonset bol bol jeng puma vangam kai ding kiti hi Bible a hin mu ding khatcha aumpon ahi. Ole che jing u tiuvin. Thuphon bung 22 chang 18, 19 a chun Pakai Jesun, hiche lekhabu a lhagao thusei doh hi ajajan kahettohsah a kaseipeh ahi. Koi hile hicheng hi abelap um le Pathen in hiche lekhabu a kisun suhgamna ho chengse hi achunga abelap ding ahi. Chule koi hile lhagao thusei doh hiche lekhabu a thu ho lamanga aum le, Pathen hiche lekhabu a kisun huhhinga kon le khopi hinthinga kon le khopi thenga kona chu achan alamang ding ahi. Kichen am, Jesu Christa thusei ahi. Hiche hi Pathen thu ahi. Amen. Hiche Bible thuhil hi min abelap ahile, dihlou tah a ama ngaidan asei ahile, hiche Bible in gotna asei hi achunga jong kibelap ding ahi. Bible kihilna toh kitoh a ahil louva, alamang uva ahile, khopi thenga achan diuva kigong ho jouse jong chu changlou diu Pathen in alahpeh diu ahi. Tonsot hinna toh, hijeh a chu hiche hi Pathen thu ahi. Thudoh hung um thei kit ta chu, hinna lekhabu a min kisunsa ho chu kinoimang thei kit ding mong hinam ti hi ahung hi kit dan ahi. Huhhingna kitipi chu adet toh hih beh jenge chuti ahile, ti ho ahung um kit in ahi. Tichun thudohna aum thei in ahi. Amavang tonsot hinna ichan dan u hi, sopite ho, itahsa uva hin akoi naipon. John lekhathot bung 5 chang 11 a chun, Pathen in tonsot hinna eipeuvin, hiche hinna chu hoiya aume ti am, hiche tahsa hin aume ti am, chua hoiya aume ti am, koiham ahe? Chapa a aume, atin ahi. Tonsot hinna Pathen in eipeh dan u hi Christa a ahi. Hiche itahsa uva hi akoi nailou ahi. Kolosa bung 3 chang 3 a chun, nangho athisa nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisela ahi. Ihinnau koipeh u chu Jesu Christa chu ahin. Hiche itahsa uva hin akoi hih laijin. Hiche itahsa u hi meithal a kaplih thei ahi nalaijin. TB natna thi thei, malaria thi thei, hi nalai ahi. Hijeh a chu achamkimna tahtah mun mang theilouva, thi thei chu thi theilouva i um masang uva hi chonsetna lhukit thei ihiuvin ahi, mangkit thei ihiuvin ahi. Chua kona chonsetna ilhukit louna diu le imanthah kit louna diuva chu Pathen thu a niseh a imanchah jing uva, cross thuguh phondohna hi ijil jing uva, Bible thusei banga iche jing diu hi ngaichat joh ahi nahi. Ahile Bible ana sim u hite. Hinna lekhabu a, Pathen in hinna lekhabu a amin asut ho chu anoimang kit thei ding ham? Exodus bung 32 chang 33 a. Ahivangin Pakai chun Mose jah a aseipeh in, koi koi hijeng jongle keima douna chonsepa chu bou keiman kalekhabu a kon a hiche michonsepa chu kanoimang ding ahi. Kanoimang ding ahi, atin ahi. Koiham noimang ponte ti ngam dinga? Pathen chunga bolkhel inei uva, ikilehei kit lou uva, ingah deh lou uva ahile, chonset chu ingah uva, ngaidam chu ithum u ahilou vangle, chonset bol pumpum a ithi uva ahi vangle chun, hinna lekhabu a kona einoimang ding u tina ahi. Amaho chu hinna lekhabu a konin aboncha noimang jengin, midih ho lah a amin u jong kijihlut da jeng hen. Psalm 69 chang 28 a aseiyin, kapengthah tan chonse kit jongleng huhhing kahi thotho ding ahi ti ho hi sopite ho, thilha thuhil ahin, thilha ho thuhil lah a jong achonse dehset ho thuhilna ahi, migilou dehset ho thuhil ahi. Hitobang thuhil hi ipom diu ahipoi. Cross thuguh phondohna mangcha a hi, hitobang thudihlou kisei hi itahlang diu angaijin ahi. Deuteronomy bung 29 a ana sim kit leu hen. Kei chu itobang hijongle lhamong tah um kahitai. Christa khatvei chu katahsan tan, kapengthah tan. Itobangin um inge kating hijongleng, deidei in um jongleng, huhhing kahi thotho ding ahi, tia seiho donbutna isim dingu ahi. Ijeh itiloule, nalah uva pasal khat ham, numei khat ham, insung khat ham, phung khat ham, tunia hi alungthim kiheimang del jenga, hiche namtin vaipite milim doi semthu, Pathen lim asemthu hi anung ajuiya akin bol jeng ding go a jong umthei mai ahi. Ijeh itilouva hijongle, nalah uva hi thilse abul hung dondoh jong umkhantin, aga neh theilou, akhahna kha ahin sohdoh jeng thei jong ahi. Hitobang mihem hi Pakaiyin angaidam louhel ding, hiche mihem douna hi Pakai lunghan hung deujah jenga, atomngaina jong meikhu banga hung kitungdoh jeng ding ahin, chujongle hiche danthu lekhabu a kisun gaosapna thu kisei jouse jong amapa chunga hung busadan sohhel ding, chutah le Pakaiyin ama min chu vannoiya kona anoimang helpeh ding ahitai. Pakaiyin amin chu vannoiya kona anoimang ding ahi, ati ahi. Kamin chu hinna lekhabu a kijih tan, Pathen in noimang ponte ti thei ahipon ahi. Sei meimei thei ahipon ahi. Min thaimang lou ding idei uva ahile, niseh a kineosah tah a Pakai Jesu Christa chu eiho lungsunga hi alenpen a ikoi u angaijin ahi. Eimaho dei bang banga hilouva, Jesu Christa thu banga niseh a ihinpi uva ahile, imin u chu anoimang louhel ding ahi. Amavang mi phabep khat chun hiti hin asei kit uvin, koimachan Pa khut a kona eichulhah jou lou ding ahi ati chu mem, ahin ti kit jiuvin ahi. Pa khut a i um tauvin, itobang tah in um jongleu hen Pa khut a kium ahitan, Satan chun iti eichudoh thei dingu ham ati jiuvin ahi. Huhhing kahi teitei ding ahi, mangthah kit louhel ding kahi, ati jiuvin ahi. Ti pansahnan ahin mang jiuvin ahi. Thil angaito chen lou u ahi, hiche ahi. Chuti ahile Adam le Evi chu Pa khut a um lhon am, ana ngaito khom u tive. Eden hon a chu Adam le Evi chu Pa khut a um lhon em, um lhon lou ham? Pa khut a um ahi lhon in ahi. Ahile ipi tile Satan chun Adam le Eve chu amani soh a amanchah thei jeng ham, ipi jeh ham? Satan chun Pathen chu aga kidalpi a, Pathen chu anolhuh a, Adam le Evi chu ahin kilahdoh ahidem, iti ahidem? Hiti chu ahipon ahi. Ajeh chu alungthim lhon a chu thuhilna dihlou chu agahil a agaseipeh lhon a. Mihem chun amani dei ngeiya thulhuhna ahin sem lhon a. Pathen thu sanga Satan thusei joh chu akilhen joh lhon ahitan ahi. Hijeh a chu Pathen khut a um ihiu hi, Pathen thu ingai lai sungseuva chu Satan chun eijo lou dingu ahi. Hallelujah. Amavang eiho deina tah a ihilna dihlou chu ituh uva ahile bou, lampi dihlouva lhepna ho chu ijui uva, hiche chonsetna lampi chu ijui tengule, eihon Pathen chu ina dalhah jiu, ijamsan jiu ana hijo jin ahi. Hijeh a chu Lhagao Theng chun namphu in thil abol ngaipon, Pathen hin namphu a hunam a thil bol nom chu hile, Satan in vankhopi a vanmite chonset bol dinga agot jing laiya jong chu, asambu chinga amat a abolsah da thei ahi. Alhep lhahna theilou dinga chu, Evi in akhut tah a se le pha hetna theiga alo ding kona jong chu, akhut chu lou theilou dinga angoisah deh thei jeng ahi, nati lou u ham? Ahinla dihna a dim, ngailutna a dim Pathen chun by force kiti chu amangcha pon ahi. Ilungthim deilhen nauva, ama ingailut jeh uva, ama thu ingai nauva kona hi ama hi lunglhai ji a bou. Pathen chu thangvah in um tahen. Thutah hetna inei nungun, ihetna sa le ijana san chonset bol leu hen, chonset jal a lunglhaina kikheh um talou ahin, thutanna a kichat umtah ngah jinga chule doho kavam gam ding kon lungsatna meikong bou um ahi. Hetna sa a, jana sa a thil bolkhel teitei kiti hi sopite ho, ngatau hite. Hetna sasa a bolkhel jing jeng ding kiti vang hi kichat umtah hung hiding ahitan ahi. Ipenthah jou teng u jongle hin, chujeh a chu huhhingna kalbi ni a i um lai uva hi, ikichat diu, ikigot jing diu ahi. Midih chu adihna a kona kihei manga, migilou pan abolsa thet um tahtah thil abol a themmo aboldoh tengle ama jong chu hing theilou ding ahi. Aman abolsa adih ho chu khatcha jong kigeldohpi louhel ding ahi. Themmo achanna alipchehna a chonset abol jeh a chu thi teitei ding ahi. Michonphapa kenga chu, nangma hi nahin teitei ding ahi tia kaseipeh a, athilpha bol chu akisonpi a, thilse bol kit na ahile, athilpha bol khatcha kigeldohpi lou ding, athilse bol jeh a chu thi teitei ding ahi. Huhhing ding, pengthahsa, hinna lekhabua min kisun ho, nahin teitei ding ahi tia aseisa ho jong chu chonset abol kit uva ahi ahile, mangthah kit ding ahiuve ti hi Pakai Pathen kamsoh ahi. Keiya abah aga lou chu aman apaidoh ji, aga chengse chu ahaga chehna dingin amelngim jin ahi. Mi keima a aum jinga ahile, ipi asei em tia chu mi keima a aum jing louva ahile, abah bangin paidoh in aum jin, chule agop jin, chule achomkhom un mei sunga aseplut jiuvin ahile akavam jitai. Chujeh a chu keima a hin um jing uvin, atin, mi keima a aum a ahile tamtah in ga intin, keiya umlou ahivangle kipaidoh ding halvam hiding ahi ti asei ahi. Jesu Christa a um jing kiti chu ipi kiseina ham? Chonset dalha a thutah a hinkho manga, chonset dalha a chonset bol nom talou thilpha bol a, Christa chu lenga neiya alenpen a nei ding tina chu ahung hitan ahi. Jesu a la umlou hela, jukham jing puma mang talou ding kahi nati jeng vang hi ngolhoi tah khat ahi chu hi nati uvem? Ahile Bible a hi mangthah kit um uvem? Aum behseh in ahi. Pathen in amanchah mi loupi tahtah, Lhagao Theng manchah tahtah ho, Lhagao Theng thaonu mi minthang tahtah ho tamtah ana mangthah tauvin ahi. Amaho chu hiche laiya alim hung kitahdoh ho hi ahitauvin ahi. Tunia hi akip akoiya kichensah a isei man lou diu ahi. Balaam themgaopa thu aseina ho jong chu, ama chu Pathen Lhagao Theng manchah, Pathen themgao loupi tah ahi kit in ahi. Amin u jon dimset ahin chonset tang theilou ahiuvin, mi lungdet lou ho ajol lha jiuve. Alung chu thangset bol lama kichu ahin, sapset changchate ahiuve. Lam dih dalha a, lam hilouva vahmanga, thil dihlou bol a, sum lam ngailu a Beor chapa Balaam lampi chu juiya ahiuve. Lam dih a kona vahmang seina ahiuve. Thuphon bu a chun, Pakai Jesun John henga chun, ahivangin nachunga demna thil themkhat kanei je, ajeh chu Israel chate masanga kipallhuhna koiya milim houna sa nehsah ding le jonsah dinga Balak lungthim pea hila Balaam thuhil choiya hi koma chun nanei jui. Pakai Jesu Christa hin Balaam themgao hi Lhagao Theng dimset in ana mangcha jing jeng ta jongle, lam dihlou ajot kit ahitah jeh chun, Balaam chu huhhing chang thei ahitapoi. Ama ding chun masanga chun muthim jing leilui tamtah umtan ahi. Hiti ho jouse hi ina simdoh sohkei joulou diu ahin, Peter thot nina bung 2 chang 15 ho. Lam dih dalha a, lam hilouva vahmanga, thil dihlou bol a, sum lam ngailu a, Beor chapa Balaam lampi chu juiya ahiuve. Mi pengthah te ho chu tamtah tah ana mangthah ahitauvin ahi. Ahile Esau kitipa chu upa chanvo chang ding ahina a kona mangthah kit em, ama chu itobang am ana veu tive. Ama chu huhhing chang lou ding ahitan ahi, Hebrai bung 12 a. Ahilouleh khatvei nehmana apenpi agou lo ding joh a Esau banga Pathen jalou le akidei a ajonga um get inte. Ajeh chu Esau chun khonungin phattheina gou chu lo ding alunggot tan a, mitlhi pum a gunchu tah a ahol vangin, lungheina gomkom amu lou jeh in paiyin aumtan ahi ti naheuve. Kap pumin hol hol jeng jongle ngaidam chang lou ahitan ahi. Leng Saul, Israel te a dinga leng masapen pa, Lhagao Thenga dimset jia vei tamtah gal a, gal jou a Pathen in akoi ji. Chutobang tah a Pathen manchah pa chun Pathen thu angai kit louva alou chal kit tah jeh chun Pathen in adalha kit tan ahi ti iheuvin ahi. Pakai thu nangin nalah lou jeh in, Pakai in jong nangma lenga kona napai ahitai, tin themgao Samuel mangcha chun ana seipeh ahi. Chule Pakai Lhagao Theng chun leng Saul a chu adalha in, Pakai Saul lhagao boh chun ama chu asuboi tan ahi. Lhagao Thenga dimset jia thuhil minthang tahtah ho, hijongle Pathen Lhagao Theng in adalhah hi ana tam lheh jeng tan ahi vannoi a hin. Chujeh chun sopite ho, kiletsah thei ihipouvin ahi. Kiangtangsah thei ihipouvin. Niseh a kineosah a Christa huhhingpu le lengpa a kipom a, chonset lunghei a Lhagao Theng thilbol theina jal a chonset gal jou dinga pang jing jeng ding ihiuve ti hi tuni jan a ihet diu apoimo lheh jengin ahi. Leng Saul jeng jong chu Lhagao Theng in adalhah ahi. Athi dan ho chu gave leu hen. Saul lengpa chun ama chemjam chu alan ama le aman abokhum jengin, ama le ama kithat in, agalvon, ama galvon choipa chun Saul chu athitai ti ahet phat chun, aman jong hiche tengcha chu abokhum in ani lhonin athi lhon tan ahi. Ama kithat kiti hi huhhing ahi theina dem? Ngaito hite. Ama kithat kiti hi huhhing ahi theina dem? Pathen in adonbut dingin koi jeng u hitive. Ole tuhin song thumna a chun galut kit u hitive. Song khat le song nina isei tauvin, asong nina lai huhhingna kalbi nina lai chu apoimo mama jengin. Ahinla hiche huhhingna kalbi asong nina a jong hi eimaho hatna jeh a ijo diu ahi mong mong kit pon. Bible thu bang banga iche jing kei uva, itahsan uva, hahsat genthei ithoh pumpum uva, mi musitna le seisetna le bolgimna kar a jong kitah tah a i um uva, deium chacha, pachat cha, um chacha, hoi chacha kiti ho hi ibol jing kei uva, hatlou pumpum a ibol uva ahile, eiho hatna vang hilou, itahsan pau Jesu Christa hatna vanga chu gal chu ijo ding u ahi. Hallelujah. Asong nina a hi eiho hatna vanga huhhingna chang ding ihi thei kit mong mong pouve ti ihet u angaijin. Pakai Jesu Christa in vana Pa koma eiseipeh na jal u le niseh a Lhagao Theng ichan na jal uva bou ijo ding u ahi. Asong thumna hi tun ana ve tau hitive. Huhhingna tahbeh beh a kichaina, huhhingna ni nununga hung kilang ding chu ahitan ahi. Mon mang theilouva tahsa kisemthah kitna hiche laitah huhhingna chu ihung lhung tauvin ahi. Peter athot khatna bung 1 chang 5na a chun, chule Pathen thahat vanga nangho jong huhhinga um dinga tahsan vanga kingah nahiuve. Hiche huhhinga umna chu phat nununga hung kilang dinga gotsa dema um ahi, atin ahi. Huhhingna hi kalbi thum aumin, huhhingsa aumin, huhhing jing hilai aumin, huhhing kit ding tina aumin ahi. Chule Christa jalin athonin themchanna huhhingna kalbi khat chu ina chang tauvin, ngaidam ihi tauvin ahi. Huhhing jing hinalai, a process che jing nalai, tuni nikhoa nitin hinkho thenga imannau iche jingna pau hi asong nina chu ahi. Hitobanga chu ihinkhouva thichan geiya Christa thu toh kitoh a ichon uva ahi, ahile Christa hung tengle hiche itahsau mon mang thei hi mon mang theilouva ahin semthah kit ding ahin, hiche tah chu suhloupina, glorification by faith itiu chu ahung hitan ahi. Chule agam leiset hin dalha a chu tu ahin lai sunga in, chule asopite, asopinu te, nu le pa, chate, gam leiset bolsetna thoh pumpuma ajat jat lama, chule ahung lhung ding khonung hinkhoa chu tonsot hin kemlou changlou ding koima aumpoi. Hiche tonsot hinna itiu hi ni nununga hung lhung ding ahi. Hichu tua hi tahsanna a eihon ina tuh u ahi. Hichu tua hi tahsanna jal a ina tuh uva ichan u ahitan. Itahsa chungtah uva hi pehlhah ihi naipouvin ahi. Chapang khat chu anu in kathu nangai ahile von thah khat kachohpeh ding nahi, Christmas tengle nakivonna dinga, ati ji banga. Chutia chu bazar a agache uva agachohpeh jiu ahitan ahi. Tichun anu toh chun bazar a chun ave lhon tan, ahin chohpeh tan. Almirah sunga chun akoipeh tan ahi. Hiche chapang chun kanu in keiman von eichohpeh tai, von kanei tai, tin asei thei in ahi. Ahinla ama chun aki-ah naipon ahi. Itile a-ah ding ham? Christmas tengle kivonna anei pen ding ahi, thu a-oi a, thu angai ahile anun a-ahpeh ding ahi. Ahinla thu nangai lou ahile naki-ah lou ding ahi, ati kit ahi. Hitobang dan diuva chu Jesu Christan lhatdohna le tonsot hinna eipeh u jong hi chapa a kisel a ahibouvin ihinnau chu. Chapa tahsan ho jouse, nei ho jouse chu tonsot hinna nei chu ina hikit tauvin. Tahsan um tah a thi chan geiya tahsan uma i-um uva ahile, ama Jesu Christa chu loupi tah a mitheng lah a hung ni le, chu itonsot hinna loupi tah chu aman eipeh dingu ahitan ahi. Chuja chu hiche itahsau thi thei hi, monmang thei hi, monmang theilouva kaitho ahung hi tengle, van khopi chu ilhun dingu ahi. Rom bung 8 chang 11 a, Jesu kaithoupa lhagao chu nangho sunga achen le, Christa Jesu mithi lah a kona kaithoupa tah chu nangho sunga cheng ama lhagao vanga chu natahsau thi thei jong chu ahinsah ding ahi. Mi phabep chun itahsau hi ahuhhing lou ding ahi. Ilungthim u, ilhagao u bou ahi ahuhhing hi. Hijeh chun tahsa hin ju kikham hen lang kidon jongle, jon thanhoina chonsetna kilhui jongle akhohpoi. Tahsa thil ibol ho hin ilhagao lam u thil hi akhoikhapoi atiuvin ahi. Hiche tah hi Satan thuhil ahin, itahsau le lhagao hinna hi khanchom thei ahipon ahi. Mi khat seh ihiuvin ahi. Cha ihinauva itahsa tah u lhatdoh dinga tua hi lungthim a eihon inga u ahi, tin Paul chun ana seiyin ahi. Hiche tah chu itih le hung lhung ding hitam? Pakai chun gitlou bol jouse a konin eihuhdoh intin, avan gam a dingin eihuhhing nante. Minlet loupi chu tonsot tonsot geiyin ama a hijing hen. Amen. Gitlouna themcha khat a kona huhhing ihilou dingu ahi. Gitlouna jouse a kona huhhing ihi dingu ahi. Hallelujah. Chujeh a chu niseh ham hapta seh ham a Pathen dan suhkeh a um a huhhing thei ihilou dingu ahi. Set gitlouna ho jouse a huhhing ihi dingu ahi. Luke bung 21 chang 28 a, ahivangin thil chucheng ahung soh kipat tengle khodoh unlang chunglam veuvin, ijeh inem itile nakilhatdohna dingu anaije ati. Huhhingna ichan ho chu tahsan vanga lungset mena huhhingna chu ina chang tauvin, themchansah ahi tauvin, chuchu achangsa ihi tauvin. Chuchu Jesu Christa jal a hi eiho hi chonpha a kisim ihi jeh uva chu niseh a chonset gal ijo dingu ahi. Tua hi huhhing ihi jing pet u ahin, ahinla ajou teng tahle huhhing ihina ding tahtah u chu ahung nai tai. Melchihna ho jouse vannoi a hi ahung lhun tah jeh in Jesu Christa chu hung vahchal ding ahitai ti ihethei tauvin ahi. Chuteng tahle phat chomcha khat jou teng tahle Pakai chu a-o toh vantil pipui ogin toh sungkon gin toh vanlai a kona hung kumlha ding ahung hitan ahi. Chuteng tahle Jesu Christa dinga thi chan geiya tahsan a ana um ho chu Christa a thisa ho chu ahin kaithou masat ding. Eiho ahinga Jesu Christa ana muchengse ihi tauvin eiho hi. Hiche Jesu Christa hung ni chan geiya chu tahsan umtah a um in ihiuva ahile, mitphat kah chakhat sunga thina tepkha talouva, Elijah banga chu mon mang thei talouva, eilamdangsah uva, Christa ana thisa ho, tahsan umtah a ana um a ana thisa ho toh chu eiho thakhat tah a van meibol chunga thakhat tah a toltou a i umkhom dingu ahi. Hallelujah. Hichan geiya huhhingna ahin eihon ibol lou khatcha aumpon ahi, chuchu seichen kit u hite. Lungset man tahsan vanga themchansahna huhhing penthahna uva khun eiho bol khatcha ajaopon ahi. Hiche niseh a hinkho theng iman nauva jong hin eiho bol theina ijou khatcha aumpon ahi. Christa itahsanna jal uva Lhagao Theng panpina jal a setgal chu eijosah uva, ilhu kit jiuvin, ihung kithoudoh kit jiuvin, hiti pumpuma chu Pathen henga ikile kit uva ahile, Jesu Christan Pa koma eiseipeh uva ngaidam eichan jiuva, hiche lungset man khotona vang bouseh seh a chu eiho hi themchanga ngaidam ihi toupeh u ahibouvin ahi. Achaina kei Pa jong hi nangho dingin mun kasemin, hijeh chun ken vana nangah uvin tin nathei phat phat le nangho nahung tou dingu ahi, eitipouvin ahi. Kahung kile kit ding, kaumna a chu naum theina dinguva kahung pui ding ahiuve. Aloupi lheh jengin ahi. Aman eiho pui dinga chu hung kile kit ding ahi ama hi. Eimaho hatna a vangam chu ilhung jou pouve ti ahet jeh chun, ama tah chun eikhel lamdang uvin tin, ama tah chun ama tahsa loupi tobanga um dinga chu eisem thah dingu. Huhhingna chamkimsel atopna achaina chu ichan dingu ahitan ahi. Hiche hi tonsot hinna chamkim itiu chu ahitan. Hiche tonsot hin kemlou chang dinga chu penthah masat phot angaijin ahi, amasapen a. Chutah le ipenthah jou teng tahle niseh a chonset gal jo jing keiya thi chan geiya jo angaijin ahi. Chuteng tahle achaina chu Jesu Christa hung teng tahle tahsa suhloupina, monmang thei chu monmang theilou a suhloupina chu hung lhung ding ahi. Pathen chu thangvah in um tahen. Hiche huhhingna loupi tah mai hi athona eiho Christa in eigonpeh u hi ichan thei sohkei nadiuvin, ithuseina ho ibonchauva dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Amen.